Jai! Bharat Mata ki! Jai! Kubun party yakarwi phainai BJP ni banner rok phainai chwng kha kubur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubun party yakarwi BJP ni banner rok phainai chwng kha kubur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. BJP, BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Akma Mondol jindabad. Jindabad, jindabad. Akma Mondol. Killa Kolomkoi kamini tong kosong tongnai Tiprasa lukurok Tipra Mothani party yakarwi, Tipra Mothani bana yakarwi, BJP ni bana romwi joining rilaikha MLA Rampada Jamatia ni yago romwi. Nine family nukhungni hwnkhe ba 21, hwnkhe ba 21 voters BJP bo phailaikha. Manjakha Bagma Mondol President Omor Jamatia teibo juda juda adongrok. Omor Jamatia teibo sakha phainai October talni simi teibo jugdan sabha choliwi thangnai, booth sabha, bazar sabha, nokla sabha, thai thaio teibo kotor joining sabha khaijaknai hwnwi sawi khwnarikha Bagma Mondol President Omor Jamatia. Bureau Report, Tirthi TV. Khulumkha. Tini Bharatiya Janata Party 30 Bagma Mondolni Jonojati ni Morchani luaijak kaisa panda, joining sabha, jugdan sabha, Kolomkoi kami o 57 number booth. Or jaga nirok nugwi mankha na noi poribar ni, noi poribar ni 21 voter Tipra Mothano yakarwi tini chini Bharatiya Janata Party bo jogdan khaikha. Omo hai kheno agami dino jogdan sabha cholai thangnai. Jaga jaga no Tipra Mothani tabok jogdan rwani bagwi, joining khaiwani bagwi jotono field o lamukjak. Agami dino bazar sabha tei booth sabha tei nokhla sabha khaiwi borokno jaga jaga no joining khairwjaknai. Ar kwbangma borokno ani o phone khai tongo tabok Mothano yakarwi BJP o joining khainani bagwi. Ang bo jara tini o joining khainai rokno ang kha kaham bai lamsogo. Tani homle Bharatiya Janata Party o kwrwng phaimani bagwi. Borokno nawi chwng bwskango aguk thangnai, jotono twi bwskango aguknai. Ani asamung agami October mas ni, October mas jokhon te chengnai, aphuru kheno Killa amchaio Tipra Mothani masa phano karjokorta kwrwi khanai, jotono BJP bo jogdan khai phaibainai hinwi ani asas tei bisas narwgwi ani kisa kok samungno oro paikha, khulumkha.